¿Alguna vez viste un ave blanca? Que no debería ser blanca. Existe algo llamado leucismo. Y sí, suena a hechizo de Harry Potter. Básicamente, es cuando un animal nace con un problema en la distribución del pigmento. No pierde el color de los ojos, como los albinos. Solo parece que alguien le pasó corrector líquido encima. Se puede ver en horneros, caranchos, teros, cotorras, chimangos, y cuando aparecen causan sorpresa porque se ven como la versión shiny del Pokémon. Pero aunque se ven hermosos, no siempre la tienen fácil. Un animal blanco destaca muchísimo, y en la naturaleza llamar la atención puede ser un riesgo. Si alguna vez viste uno, guarda ese recuerdo. No pasa muy seguido.